Оҕо сааһым дьүөгэлэрэ Көмүс күһүн кэлбитинэ уонна сааһырбыт дьон декадаларынан эһигитини үс сүрэхтэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибин уонна ыалдьытымсах хаһаайка диэн бу декада чэрчитинэн ыытыллар Болугур нэһилиэгэр кырдьаҕастарын күрэҕэр кыттарга сананаммын, эһи күндү ыалдьыт буолан кэлбиккитигэр бу нохтолоох сүрэҕим махтанан туран сүгүрүйэбин. Дьүөгэлэрим, баһаалыста, сахалыы-махалыы мааны остуолбар тиийэр ыалдьыттаргытыгар көрдөһөбүн. Бэҕэһээ толкуйданным. Ити биллэриини көрбүтүм ыраатта. Ис хоһоонун үчүгэйдик өйдөөбөтөм гынан бараммын, хаттаан ыыттаран бараммын, тоҕо кыттыа диэн баран, төһө кыайарбытынан, сүһүөхпүт уйарынан, күрэхпит, сүһүөхпүт, сүрэхпит уйарынан дьэ бу ыалдьытымсах хаһаайка диэн күрэххэ кыттан эрэрбиттэн үөрэбин. Уонна оттон заявкаҕа Болугур бары бары активнай позициялаах ийэлэрэ, эбээлэрэ кытталлар. Ол кытталларыгар кинилэргэ эмиэ күрэх бастакы күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэтэ тириэрдээриҥ. Ким кыахтаах, ким күүстээх, ким дьоҕурдаах, ол кыайдын диэммин кырдьаҕас киһи быһыытынан алгыыбын, алгыыбын. Былыр-былыргаттан сахаларбыт, ол иһин буоллаҕына бу биһиги бүгүҥҥү ыалдьытымсах хаһаайка остуолугар барыта сахалыы ас. Ол курдук туох ас, ас миинэ сахалыы лапсалаах уонна алаайы, ону кытта оттон туох барыта бэйэбит хаһаайыстыбабыт иһиттэн тахсар аһынан эһигини күндүлүүбүт. Дьэ, доҕотун күндүлээн биэрэбин. Хаамай үчүгэйэ соседтар сүрдээх элбэхпит, эйэлээхпит. Ол биир сарсыарда арай уҥа туран ууннаҥалыы сырыттахпына күүлэм ааныгар киһи тоҥсуйда. Тахсан көрбүтүм хоҥор хаас туппутунан соседым Куһумун Николай Семенович кэллэ. Ол ону буоллаҕына эмиэ ватсап сила дииллэригэр дылы биир бабушка хайдах хааһы ыраастыыры сүбэлээбитин ол курдук мин хайаатым өтүүктээн таҥаһы дэтэн бараммын ону хаба уурдум уонна кулуор дылы өтүүктээн бараммын начаас икки ардыгар улахан баайы хааһы хайа ыраастаан кэбистим ону уонна бу эһиэхэ күндүлүүбүн онон бука диэн амсайын Биһи бүгүн бу дьүөгэбитигэр, бииргэ үөрэммит киһибитигэр, ытыктыыр киһибитигэр бу кырдьаҕастар декадаларынан ыытыл чэрчитинэн ыытыллар ыалдьытымсах хаһаайка диэн күрэххэ кыттар. Онно биһи дьэ бу бүгүн дьүөгэлэр ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Биһи манна дьэ кини сандал туохта сандалыта толоро ас, сахалыы ас, бары отон көрдүбүт, амсайдыбыт, аһыы олоробут. Онтон Мария Васильевна буоллаҕына бэйэтэ эдэр эрдэхпититтэн бу билигин уһунчабыт чугаһаата. Баччааҥҥа да бары алтыһа сылдьабыт, көрсөбүт, өр буола-буола хата бүгүн бу түгэн түбэһэн эмиэ көрсө олоробут. Биһи Мариябыт куруук биһигини ыҥырар, түмэр, оччоттон олох оҕо эрдэхпититтэн кылааспыт старостата саамай түмэр киһибит. Уонна буолла бу бүгүн эмиэ кини сандалытын тула олорон, кини күрэххэ кыттар тугун киэк күндү ыалдьыттара буолан олоробут. Биһи Мариябыт үрдээх ыалдьытымсах хаһаайка. Кини дьиэтэ куруук хаһан баҕарар урут бу нэһилиэги халайан да олордоҕуна, ол республикаттан, оройуонтан кэлэр ыалдьыттар, тойоттор диэбит курдук бары Мария бу дьиэтин нөҥүө ааспыттара. Ыалдьыт тоҕо ону дьэ барытын кини төһө да улахан үлэҕэ сырыттар, син биир аһа-үөлэ куруук толору, куруук бэлэм, син биир кини куруук бэлэмнээх буолан көрсөр уонна буоллаҕына оттон ити бэйэтэ хаһаайыстыбалаах буолан, сүөһүлээх-астаах буолан бу. Туаттаа барытын оҥорор. Творога диэн күөччэҕэ, сүөгэйэ, аны бу астарын бу быыппаҕа кини чугастааҕы ыалларыгар, бу даже кырдьаҕастарга Валентина Сымна куруук кэһиилээх тиийэр. Эбэтэр биһи маннык түмүстэхпитинэ, ханна эрэ түмсэр буоллахпытына куруук кини илии тутурдаах, үүттээх, астаах, сүөгэйдээх, творогтаах, онтукатын барытын тута сылдьар. Даже миин буһарын кытта илдьэ барааччы. Оннук хаһаайка. Ол иһин буоллаҕына киниэхэ Мария Васильевна бу остуолугар аһаабыт ыалдьыт эдэриттэн эмэнигэр тиийэ элбэх буолуохтаах. Онон биһи дьүөгэбит аһа куруук минньигэс, биһи дьүөгэбит аһа куруук дэлэй, кини куруук биһигитини ханнык баҕарар ыалдьыты үөрэ-көтө көрсөр. Үтүө мааны дьүөгэлэрим, мин алаһа дьиэбэр ыалдьыт буолан кэлбиккитигэр махтанан туран, бу кырдьаҕастар декадаларынан эһигини эҕэрдэлиибин. Онно курут доруобай, үөрэ-көтө, маннык бары бииргэ сылдьарбыт туһугар эп уонна алаһа дьиэбэр кэлбиккитинэн уохтаах биэ кымыһынан айах тутарбын көҥүллээн. Махтал. Уонна дьэ бу кырдьаҕастар декадалары анаан бу күрэхтэһиигэ кыттан остуол тардыбыппар киирэн ыалдьыт буолан олороргутугар Тарбар уонна саламаатынан күндү. Мин балланна бу сандалым остуолугар бу дьүөгэлэрбин ыҥыраммын чэйдэтээрибин уонна бу кырдьаҕастар декадаларынан күрэх буолбутугарыттан тыллана тылланаммын дьабы Сандал остуола тэрийдим. Бу буоллаҕына иннигитигэр ленивые голубцы диэн элбэх баайы ингредиеннээх ону буһардым духовкаҕа кини буоллаҕына иннэ киирэр репчатай луугу ыһаарылыыгын, моркуобу ыһаарылыыгын, онно хаппыыстаны ыһаарылыыгын. Онно буоллаҕына фаршыгар буоллаҕына килэ аҥаара ынах фарша уонна килэ аҥаара куурусса фарша или эбэтэр свинина буолуохтаах. Ону мин буоллаҕына ынах тугун кытта фаршын кытта куурусса фаршын буккуйаммын соус оҥороммун духовка буһардым. Биэн мүнүүтэ. Эп онно балана гарнирым хортуоска, сахалыы-махалыы. Уонна бу Амма бурдугуттан Коллегаларым бэлэхтээбит Амма бурдуктарыттан алаадьы, сахалыы уонна баахыла. Уонна манна баар дьэдьэн барыанньата, баахыланыбыт сиргэ уонна бу моонньоҕон бэйэм тэлгэһэбэр үүннэрбит моонньоҕонум уонна ол черника, конечно, бэйэм үүннэрбэтэҕим. Онтон бу утахпар буоллаҕына туох диэн туттулар диэн Буруоҥха сүрэх астматыгар иһиллэр долохоно барыанньата биир стакан уонна биир столовай ложка мүөт уонна чайная ложка аҥаарынан укроп сибэккитин биир литр ууга 5 мүнүүтэ оргутан утах оҥордум. Көрөбүт түһүбүт. Киниэхэ чэй кутабыт. Долох, долох, Маанньаҕын хэбирдэҕэ, малина хэбирдэҕэ, маанньаҕын отоно, уонна дөлүөн отоно. Бу иммунитеты көтөҕөр. Онно эккэ-хааҥҥа туһалаах витаминнар. Витаминный чай. Биһиги Ульяна Ивановнабыт наһаа элбэх дьарыктаах, холобура бу остуола бүтүннүү бэйэтин дьиэтин тэлгэһэтиттэн уонна таайын эмтээх оттору хомуйабыт, онон дьарыктанабыт, ол ону барытын бу бүгүн таһааран ыалдьытымсах хаһаайкаҕа таһаарбытым. Тугунан дьарыктанарын Сүрдээх иистэнэр, бу Иистэнэр, дэйбиир оҥорор, Кылынан сиэлинэн. кылынан сиэлинэн ону-маны оҥороо иһэрээппит. Оҕуруонан дьарыктана, вышивка, вышивка, маннык мозаика, маннык туһунан, алмазнай туһунан. Вообще, аны коллекционер, араһаны быһылаах таастары, уонна үүттээх таастары хомуйар. Аны туох магнитка, дьэ баша туга буолбут. Куруутун дьиэтин иһэ толору киһи буолар, куруутун тэлгэһэтэ толору оҕо буолар, онно кэлэммит биһиги оҕолорбут кэлэннэр эмиэ анньыларын күлэйи кыра хайыны быһа. Бу ыалдьытымсах хаһайка диэн куонкурус киниэхэ анаммыт курдук. Аа, ровно киниэхэ хайаммыт курдук. Уонна дьэ тугунан крапиванан били туох хомуйан аны туохха үөрэнэ сылдьар сап оҥорорго крапива ынырык үлэлээх уонна маны элбэх баай туохтан кып-кыра хап курдук таххан ону өрөн дьэ туо таҥас оҥостуохха сөп наскы да баайыахха сөп маннык туох харысхал да оҥостуохха сөп туох барыта Быйыл кыһын онно үөрэнэр буоллахха. Дьэ туга биһиги это мин подружкабар сотору-сотору дьэ кэлэбин кини куруутун элбэх баайы сиэттэрэ туохтара бары баар буолаллар куруутун аһа чэйэ туга барыта бэлэм араас киирэн истэххинэ эйиэхэ бэлэмнээбит курдук дьэ киирэ оҕус чээйдээтибит диэн бу чээйдибит Үрдээх ыалдьытымсах Сылдьааччы да киһитэ элбэх, туохтара да элбэхтэр. Чэ, короче, киһи киһитэ. Ыалдьытымсах. Ульяна Ивановна туохтан тахсан талаана бу бүгүҥҥү күрэххэ туох да бэлэмнэнии бөҕө туохтан таххан барыта сахалыы иһиин, барыта сахалыы чороон, сахалыы ас уонна барыта бэйэтэ үүннэрбититтэн үүннэрэн оҥорор. Уонна манна кыһын аайы кыһын иҥин сайын дьэ биһиги ыалдьыттыы кэллэхпитинэ кини дьэ оҕуруотун аһыттан сайын кэллэхпитинэ сайын оҕуруотуттан үргээн киллэрэн чэйдэтэ кыһын кэллэхпитинэ морозильнигыттан араас чэйин аһын чернитатын буоллун, дьэдьэнин буоллун, моонньоҕонун буоллун барытын көҥүл таһааран сиэтэр. Куруутун үүттээх чэй, итии үүттээх чэй буолааччы. Кэллэххэ бардахха куруутун кини сиэптэрэ баар буолаллар, остуол хотойунан ас буолар, үрдээх ыалдьытымсах. Биһиги түмсүүлэрбитигэр наар подароктаах тиийэр. Бэйэтин оҕуруотуттан, аһыттан, барыанньалаах, туох эрэ эмтээх оттоох эҥин буолар. Үтүөбүтүгэр хаамай главнай салайааччыбыт хаамай биһигини тохтоон илдьэ сылдьар киһибит. Туох стимул биэрэн хаамай биһигини дьэ көхтөөхтүк хайыырбыта барытын киниттэн хайыһыйабыт. Ульянабыт наһаа суохтааччы аккаска онно-манна бара хаалбыт буоллаҕына уонна кини баар буолан биһиттэн билиҥҥэ да бу өссө даҕаны тутуһа сылдьабыт. Иистэнэбит даҕаны эмиэ ону-маны оҥоробут, сир да астаан көрөбүт, бары мустан хайалыкпытыгар тахсаммыт сөтүөлүүбүт даҕаны, араһарый туохтары били сайын игин туос да хастаан кэлэбит. Онтон барыта Ульяна халайарынан буолла. Ульянабыт хаамай иннибитигэр уктар киһибит кини. Барытын хайаан илдьэ сылдьар. Ол иһин махталбыт наһаа элбэх кини дьаһайар. Кини ону үөрэнэн хаалбыппыт. Бэл Ульянабыт тоҕо эрэ диэн туохтаата да киниттэн ыраас бүтэбит. Кини баһаарыаҕа Бэл Ульянабытын хайыахпыт диэн буолар. Ыалдьыта олох сайын киһи кини ыалдьытыттан киһи сылайар диэбит курдук. Бииртэн биир ыалдьыт кэлэр олох соло буолбат киһи. Ыалдьыта аны аһаа үөлэ барыта киниэнэ бэлэм. Сүүрэн тахсар оҕурутуттан тугун барыта киирэр. Оҕуруот саас арас кыһын арассаада олордусуттан буолла Ульянаттан саҕаланар Киниттэн дьэ салханыы туох да буолабыт, киниттэн ылабыт, үүннэрбэххэ ийэн хаалан бараммыт дьэ. Ону хаамай туохтаах киһибит Яна Ивановна. Аны бу күрэххэ эмиэ кыттыбыта даҕаны элбэҕитэр арааһынай туга барыта баар. Уонна бу бэлэмнэммитин курдук кини күрэҕэ да туоҕа даҕаны барыта бастыа диэн эрэнэбит, үөрэбит, көтөбүт Ульянабытыгар. Кэлэммит наар быгыдьыттаан барааччыбыт, соһуччу кэлээччибит. Аны онно-манна көххө көхтөөх дьэ былырыын хабар сылдьыбыт Владивостокка тиийэ үөйдээн кэлбиттэрэ дии массыынанан. Ол аайы онно-манна бара ол иннитигэр Монголия баран кэлбиттэрэ төрдүө буоллуннар да. Онтон ол инньэ Турция баран кэлбиттэрэ, ол иннитигэр элбэх буоламмыт олох онтон тахса сүүрбэччэ буоламмыт Санкт-Петербургунан иһэр диэн кэлбиппит. Аны барыта Ульянова бар буолан дьаһайдар диэммит махтанабыт Ульяноватыгар. Ой, бүгүн миэхэ бу кырдьаҕастар дьигэлэринэн подругаларым, дьүөгэлэрим бар о иннибэр-кэннибэр ыттар подругаларым кэлэн миэхэ ыалдьыкты көрбүттэрэ. Ой, ону наһаа үөрэбин, наһаа долгуйан тураммын дьүөгэлэрбин алаадьылаах саламаатынан күндүлүүбүн. Баһаалыста ылын. Онтон ол кэнниттэн уонна дьүөгэлэрбин бу бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы остуолбар бырааһынньыктыы олороргутугар ыҥырабын. Уонна мин бүгүн дьэ дьүөгэлэрбин хайааммын күндүлээммин саха ыала буоламмын сахалыы кус минэ буһарбытым. Бу кус буоллаҕына күтүөтүм кустуур. Бу куспар буоллаҕа мин наһаа үчүгэйдик сахалыы лапса саха лапсам сымыыттаах, туустаах лапсабын духуопкаҕа уган ылабын. Минньигэр бурдугун амтана барбатын диэммин. Уонна наһаа үчүгэйдик дьүөгэлэрим минньигэс баайдык аһаан Да уонна буоллаҕына мин бүгүн эһиэхэ наһаа үчүгэй саламаат буһардым бу. Олох именно бэйэм дьэ туох арыыга бурдугу буккуйа-буккуйабын сливочнай арыыга саламаат буһардым. Уонна оттон саламааты киһи барыта билэр буолла дии. Ол иһин была арыы оригинальнай уонна минньигэс буоллун диэммин собо ухаалы хоммороммун собо искээҕин бу үрдүө куттум. Маннык саламааты кытта собону сиэтэххинэ ытык минньигэс. Уонна балла бу мин бу дьүөгэлэрбэр тугу оҥордум. Саамай оригинальнай бүлүүдэ диэммин, саамай үчүгэй бүлүүдэ диэммин хаас буһардым. Бу хааспын буоллаҕына бастатан ыламмын сууйан, ыраастаан сууйан тараан бараммын лимонунан соппутум. Уонна чаас аҥаара курдук сытыара түһэн бараммын мын манна туох оҥордум. Переправа оҥордум. Мин была кини маринад, маринадтаабытым бастаан. Ол переправа была духуппутум. Лимон, хаттыаха, хаттыаха баар, лимон баар уонна туох куппутум. Паприка, ону уонна чеснок куппутум. Биир штука чеснок. Ону чеснокпун илдьиритэн бараммын ол переправаларым баты тубулу буккуйан, буккуйан, буккуйан бараммын ол бу лимоннаах хааспын туруора түһэн бараммын дьэ чэһэ буолла быһалаах да мин дьиэм бараммын дьэ ыбылы соппутум иһин таһын барытын ыбылы хотобут уонна ыбылы пешевой пленканан ыбылы суулаан суулаан ыбылы күүскэ суулаан суулаан бараммын холодильникка бараак кэбиһэбин. Онто хасса да таһааран бараммын мын бу пищевой пленкабын ылабын уонна туох бар маннык аныгы маннык пленка баар дии ас буолар. Пленка рукава инде пленкалар баллабыт да. Ол пленкаҕа били пищевой пленкабын ылан баран ону угабын. Уган барамын дьэ ыбылы быыһа уһуохкына икки хос баайабын икки өттүттэн 200 градуска бу буһарбытым. Ол буһаран бараммын дьэ хэп буолла буолуо диэммин дьэ чаас аҥаара курдук буһаран бараммын буолла буолуо диэммин ол туохпун пленкам хайа тардан бараммын ол кини сыатын арыытын үрдүгэр сыбыыбын Былы арыытын ин да бүс сыбыыбын омордун гына уонна эмиэ ыламмын духуопка анньан кэбиһэбин. Ол духуопка аһанньан бараммын чаҕайым үүтэ булан баран хэп буолла диэммин таһаарабын. Көрөбүн балабаны кини маны корочкаланар уонна апараҥас буолар дии маннык минньиэс буолар. Онтуйбу таһаарабын. Ол таһааран бараммын дьэ дьэ маннык киэргэтэбин бу майонеһынан уонна бу хаамай интэриэһинэй туох буоллун диэммин диэммин аллараа өттүгэр буоллаҕына туох куппутум сибинньэ тириитинэн тириитинэн дырахааҥка оҥорбутум бу дырахааҥка отуйам күөл бу хааһым күөлгэ уста сылдьар гына уонна киэргэтиим буоллаҕына бу укроп таһырдьа сүүрэн таххаммын укроптарбын киллэрэммин дьэ олордо талаабытым уонна мундушка ыламмын арыыга жаарылаан бараммын бу мундушкаларым уста сылдьаллар Күөлгэ уста сылдьаллар диэн. Күөлгэ. Уонна бу да хаппыыстанан уонна горуоҕунан киэргэттим. Ити тайаҕар туохха? Куспун буоллаҕына майонеһынан бу киэргэттим. Уонна бу туохпар буоллаҕына туох айаакы булпутум. Мундушка. Арый оригинальный үчүгэй оҕус буоллун диэн көстүүтэ. Бу айылхам биэрбит байыаннайа. Онтон буоллаҕына бу отонунан илдьи буһаран бараммын бу үчүгэй баайдык куспар туох оҥордум. Соус. Онтон буоллаҕына бу иккис саамай конкурска кыттар утаҕым. Бу утахпын буоллаҕына охта. Быйыл сайын балтым Сузлова Люба быраатыгар Уус Маайаҕа баран күөлэйдээн сырыстаан кэлбитэ. Онно эрэ миэхэ уохта аҕалла. Оны этим, тугуй, туох ахай диэн, мин вообще уохтаны вообще көрө илик буоллам диэн. Ону бэйиэхэ уохта аҕаллым дьонно онно кыттаҕына дьыала куттаар диир. Ол иһин бүгүн буоллаҕына бу дьүөгэлэрбэр муус оҥордум. Уохтанан. Биһиги дьүөгэбит бүгүн биһигини бу кырдьаҕастар декадаларынан күрэххэ кыттар буолан, онно биһиги кини маанылаах остуолугар ыалдьыт быһыытынан кэлэн мэлдьиттии олоробут. Онон сибээстээн кыргыттар саҥара түһүөҕү баҕараллар. Биһи Татьянабыт кырдьык даҕаны бу бу да остуолтан көстөрүнэн хаһаайка бэрдэ, аччык бэрдэ, оҕуруотчут, аны туран сибэкки үүннэрээччи бастын, аны общественнай үлэһит, үлэһит общественница бөҕө, салайар түөлбэтэ куруук миэстэлэһэр, бастын түөлбэ салайааччыта. Ити курдук биһиги Татьяна Павловнабытын олох үтүө үтүө туохтарын үгэстэрин, үтүө ситиһиилэрин барытын ааттыы туруохха сөп. Уонна бу дьиктитэ диэн биһиги бу кини юбилейыгар кэргэнэ уонна уолаттара бу наһаа үчүгэй сахалыы балаҕан оҥорон биэрдилэр быйыл. Онно биһиги хаамай үөрүүлээҕэ диэн бастакы ыалдьыттар буоллубут ээ. Оннук дии. Онно чээйдии олоробут. Бу ол баар өссө үчүгэйдиир үчүгэй түгэн. Онно махтанабын бу бүгүҥҥү маннык тэрээһиҥҥэ ыҥырбыккар. Баһыба. Ото биир аанньабыт биһи оскуолаттан ылбыт буолан Нас Мин ото болугу билэн оскуолбу эрдэ оскуола үлэлэхтэн ыла Таняҕа кыбыытыыр этибит. Уот иһин бардаан олох Танябытын сүүрэн киирээбит баанньыгар оһоҕо отун охсоммут. Оскуола оҕотун аһан онно баанньыкка барбатах. Бу хаҕына сээс иһин диэн улаханнык ким да баарыйбат буолуот да, уот барда диэн оҕо ыһыктаайын. Инньэ Таанябын хайбахтык быһаабыт абыраабыт дии. Онтон дьэ ити хаҥас буолабытыгар баран бара оо дьэ күрэх да күрэх. Хас бырааһынньык аайы түмсүү да түмсүү биһини да икки-үс чааба сүүрдэр били улахан залга Өйбүтүн барыта көтүтэр. Туох да оонньуута элбэҕэ. Аны приз игин диэн биирдэ көдьөр. Приз боотун аҕалан диэр. Приз боотун түҥэтэрэтиизи. Наһаа да үчүгэй кэмнэр ааспыттарыы. Дойбут аны дьүөгэбит аны кырдьас сааһыгар уол истинньэҥ буолбут диэ. Аны хата балаҕаныгар аҕалан ыйаабыта бэттиэн үчүгэй буолбут. Киһи талаана диэн. Дьэ Руслан талааннаах киһи, туохха барытыгар талааннаах киһилэри чахчылыылаахтык. Аны баттык остуолун көрөйдүнэ. Ийэтэ хомууһа. Дьиҥнээх Амма кыыһа. Дьэдьэ. Амма дьэдьэнэ. Амма дьэдьэнэ. Киһи олох Амма дьиҥнээх Амма кыыһа диир үлэлиир. Тугу барыта эппит. Биһи оскуолаҕа дьэннэммит Егоровка ийэ хатта буолла дии. Аны это үлэлиир дьэ кэмитиэ буолбута онно бастаабыппыт. Онто бу кэнники хаҥа дьылга эмиэ оҕорбуттара эмиэ бастаабыппыт. Барда дьыбытаанньабыт батын Батым массыынаны специально диэбиттэ көһөрөн Көһөрөн илдьэн Уонна Груневыт дьэ эмиэ арааһынай таһаастаах буолар. Чуот да. Уонна барын аҕала. Уонна тарбыстаччы. Элбэх нууччалыы иһиттээхтэр. Набор. Оны биһиэттэн туохха эмэ көтө Таанньабыт баар буолла туохха көтүнүгнэбит да барытыгар бастаа. Мин Таанньаны була кыра дэхпиттэн билэбин. Олох оҕо дэхпиттэн. Мин соседка. Ээ, арга сосед буотах Тэ ийэм бастаан билсэн баран тэ бэйэм онто кэнники баларга оҕолору кытта билсэн бэйэм бэйэтин ийэм курдук кытта кэпсэппит. Онтон дьүөгэ да буолар бииргэ үлэлиэбит даҕаны уонна Таанньаттан өлөн кэлэн наһаа элбэх баҕайы. Бастакы эһэбикки оҕоруот аһа барыта Таня үөрэтэ барбыта. Күн бүгүҥҥээҥҥэ досуйбун ыһыктыбаппыт эһэбиккини үүннэрэн сылдьабыт. Таня бу уон оҕону ииттэ. Барытын көрүөх, истиэх, хайа улахан Уон оҕо ытык сиэннэрэ. Ону сиэннээхпин диэн. Күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы. Ол молодец Биэ бұл аҕайықты оҕо сахнай көйгө буолаах дебиттэр. Күн бүгүҥҥэ дуутун. Уон оҕолоохпун, билбэттэ сиэннээхпин уонна биир красавица хос сиэннээхпин. Уонна дөссө дөссө кэлиһилдьэмис хос сиэн. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарым, ыалдьытымсах хаһаайка күрэххэ кыттаары бүгүн мин эһиэхэ бэйэм ис сүрэхпиттэн тардыбыт остуолбар ыҥырабын. Самаан сайыммыт ааһа охсон көмүс күн тиийэн кэлбитинэн остуолбун күһүҥҥү серенада диэн ааттаатым. Онон баһаалыста ыалдьыттарым киирэн олорбутугар Онно мин эһиэхэ анааммын дьэ бу кус минут куордум. Онтугум буоллаҕына эһиэхэ кутабын дьэ курушу. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ мин балаана дьэ куобах буламмын бырааппыттан Лазарь Лазаревичтан кэпсэтиинэн кэпсэтэн телефонунан нөҥүө куобахтаахпын додуйан ыытаммын бар диэбитигэр ону баһаалыста миэхэ биэр эрэ диэммин куобах ыллым киниттэн. Ону баланы ыллым сөп уонна ыламмын балана буһардым. Онтугум балана куобахпын балана туохтаах Сибиньэ сыатыгар буккуйан, чэ короче. Наша бутта. Дии, онтугум балана дьэ бу Көрөҕүт туттун бу. Хортуоскала айна. Олох куобаҕым сытар бу. Наша сытар быттар дии. Ууга буһар. Бэйэтин ону бит сибиньэ тээн Наша быттар бу. Красота. Кулгааҕа кытары баар. Атахтара иннэрэ кытары бааллар. Диэххэ уонна. Спасибо. Саха сиригэр үүнэр туохтар манна от мас холобура моонньоҕон сиретта Дьэдьэн ото. Мээкэт, дьэдьэн отон. Уонна туох барыта? Төлүһүөн иһин бааччы короче. Типа ну. Сәттэ. Кere, барыта бар. Бэйбит чэй. Бэйбит үүнээйиттэн чэй иһэр. Кыгыта. Кэпсэн олороммут оло биһи манна дьаһарбыт элбэх, куруук илии атах диэн курдук туохха барытыгар дьаһабыт, сүрдээх ыалдьытымсаах, сүрдээх аһанньаан үлэһит оҕо. Ахса да күөттэн ыла уже майын сүлэлии хүүрү көтө буола. Мин уже таҥас уйан бүттүм, мин ынахпын ыан бүттүм. Ин диэн уже хүүрү көтө хаһыйдар буола. Она семьи барабын диэбде. Оны уже майоза анахтырны ыгым бар миге. Өсө барын ыгана ыаха, бэйэтин ынаҕын ыы. Этиме даҕаны. Онну кээттэһин. Оттон бидэ үчүгэй хаһаайка хатылылаах боҕо дьэ. Сүөһүтүн аһан кини сүөһүтэ кимнээҕэр да эмиэс, кимнээҕэр да үүттээх быһылаах. Бырааттарын иккитин барытын көрөбүт да. Барыларын сүөһүтүн барыларын сүөһүтүн көрөн, барыларын аһатан, үчүгэй аймахтарын тутан олорор. Тугу тухтары да аймахтары да көтөх да. Тухтарын ми берер бол соседтарын диэн тухтарын диэн. Барымтар баны туох биэрэр олох импульс кэнниттэн кел о май суолдук мындык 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 диэн сыыра көтөн киирэн бараҕын. Онтон оннук Онно активный позицияты киһи этэ да барбат. Туох да хаута кыттарбыта. Ити күөлмэбит начальник буолан Манна биһи бу маайыс гететаах туохтаахпытын барытын оҥорон хайаан үчүгэй баады билиһээппитчи. Короче, откастаммат. Это активный позиция. Ыалдьытымсаҕын. Ыалдьытымсаҕын. О, ол ыалдьытын да этэр баккын. Этен де көрбөт. Туохтаах куораттан чөрөп дьыссаттаахыттан барытын киирэр кэлэн ыалдьыттаан баралар маайыска. Бииргэ үөрэммит оҕолоро, аймахтара сүрдээҕин бараларын тутар быһалаах. Үлэлии дьонноро, Праздник атын. Барытыгар талааннаах истэнньэҥ. Ырыаһыта. Сүбэтэ амата элбэх. Барытыттан талан, короче. Талаан диэн. Куруук маннык биһиги түмэһэ дьыта. Курдук эмиэ. Дьүөгэлэрим, бу бүгүн аҕам саастаахтар күннэринэ эҕэрдэлиибин. Декада тэриллибитинэн бу дьүөгэлэрбин ыалдьыттата мааны остуолбар ыҥырдым. Кэлбититтэн махтанабын. Уонна мааны остуолбар баһааска кэлэ буолар. Бу остуолбар бэйэм оҕуруоппуттан көмүс күһүн кэлбитинэ кэлбитинэн диэн темам. Ону бата бэйэм оҕуруоппуттан астар диэххэ. Утаҕым былдаана утаҕым морс дөлүһүннээх напиток. Уонна бу хайыыр аһым бу роллы мимоза эмиэ оҕуруот аһыттан састааба хортуоска, моркуоп, сымыыт, иһигэр сыырдаах уонна ортотугар туохтар кыһыл балыктаах фореллар форель Онтон оҥоруу морс дөлүһүөннээх Валентина Ивановналыын биһи бииргэ үлэлээбиппит. Үп эйгэтигэр кини 35 сыл стажтаах финансовай службаҕа диэн буолар буолла бухгалтерынан олох эдэриттэн онон миэхэ наставник быһыытынан кини эмиэ олох улахан суолталаах оруоллаах мин бу үлэлии киирэрбэр киниттэн бастакы кинилиин үлэлээбитим олох аан бастаан уонна бу туохха дьэ дьиҥ сынньалаҥҥа тахсыбыта. Син сэттэ сыл буолла. Бочуоттаах сынньалаҥар кэлэн олорон билин сиэнин көрөр, оҕо дьиэтин-уотун, бу өссө дьэ хаһайыстыбаннан дьарыктанар. Уруок сибэккитэ эмиэ баар этэ олох. Били дельфиниум кэлэ-кэлэ сибэккитэ үчүгэй үүнэр этэ. Оҕуруот. Бу кэнники оҕуруотунан дьарыктанар буолла диэн. Өссө соседката Ольга Валентиновна эмиэ олох айыр буолуохтаах. Киниттэн эмиэ ылар буолуохтаах били маннык опыт үллэстэр. Онон опытын үллэстэ турар буолуохтаахтар. Дьүөгэтэ эмиэ Варвара эмиэ хайыр. Биир сир астыыр быһылаах диэһиллэр да. Бэйэ-бэйэбитигэр бэрсиһэн, опыт атастаһан. Эйиэнэ хайдаҕый, миэнэ хайдаҕый диэн. Оттон билигин оннук буолла диэттэн бары дьиэҕэ олорон ким тугу астаабыт, ким туох сонун астааҕый, ким тугу биллэ-көрдө. Дьону кини Валя моя соседка. Нууччалар этэллэр «Добрый сосед лучше дальней родни» диэн. Ол иһин кини миэхэ саамай чугас аймах буолар манна. Ыалдьыттык в любой момент киирэн манна чэй иһэбин. Тугу тугу баҕарар көрдүүбүн наадата баар наада баар буоллаҕына киниэхэ баар буоллаҕына кини миэхэ биэрэр миэхэ баар буоллаҕына мин киниэхэ таһаран биэрэбин игин бэрсэбит оннук олоробут Да, да, да. Здравствуйте. Здраволорун. Здраволорун. Күндү ыалдьыттар. Ыалдьытымта хаһайка диэн сааһырбыт дьон бырааһынньыктарын чэрчитинэн ыытыллар ыытыллар күрэххэ кыттар балтыбыт хаһаайка Любовь Большишна Софроноваҕа илии тутуурдаах, өттүк харалаах кэллим. Онон бэйэм хаһаайыстыбабыттан бу кыракый Оо, махтал. бэлэх. Уонна Оо, оннуттан бу хаамыы улахан балтабытыгар мин Софроновтар кинииттэрэ буолабын. Кырдьаҕастар, оҕолор саҥастара буолабыт. Ол иһин булана суулаҕа эмиэ бу бэлэх. Чугас дьүөгэлэр кэннилэр. Уонна Бу маннык орто дойдуга ыалдьыттары көрсөллөр уонна маннык илиилэрин сууналлар. Бары ыалдьыттарга уу куталлар. Уонна бу ыалдьыттарбын туох кырдьаҕастар күннэринэн итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Уонна кэлэн иһэн ийэлэр күннэринэн эмиэ эҕэрдэлиибин. Эбээлэр Эбээлэр, ийэлэр күннэринэн. Хотторгун ийэм таһыйыахтыгар. Күндү ыалдьыттарбын үҥкүүгэ ыҥырабын. Кэлэн үҥкүүлүөххэйиҥ. Osmondagi oyim degan edingiz ketmaysan Kuygan yuragim sezmaysan Биһиги ыалдьыттарым, мааны ыалдьыттарым, биһиги мааны остуолбутугар киирэн олороргутугар көрдөһөбүт. Уонна күндү ыалдьыттар, дьүөгэлэрим, эдьиийдэрим, саҥаһым, минньигэстик аһаан. Ыалдьытымсах хаһаайка буоллаҕына туох бу самсаабын кэпсиэм, хайдах астаабыппын. Бу самсааны буоллаҕына ханнык баара этин астыаххайын ынах этинэн, убаһа этинэн уонна туох тоннук астыыбын сен мин постоянно. Ону буоллаҕына духовкаҕа буһарабын. Аха, ону тиэстэтэ буоллаҕына туох гынабын, слоеный буолар. Тэнитэбин уонна тэнитэн бараммын сливочнай арыыны, маргарины уулларан бараммын тиэстэбин сыбыыбын сүөбээдик уонна рулет курдук эрийэн бараммын хайыыбын уонча мүнүүтэ сынньатабын, тиэстэбин. Онтон дьэ киллэрэн баран туохха уран холодильникка. Аха, онтон киллэрэн бараҥҥын маны быһабын, ону быһаммытын тэнитэ-тэнитэбин бу эппин, ону эппэр улуу кэбэбин өссө биэрэр, уонна хайыыбын, духовкаҕа буһарабын. Буһара уурарбар буоллаҕына тугунан сымыытынан хотобун, сымыыт арҕаһынан бу туохпун тиэстэбин, ол кэнниттэн духовкабар буһарабын, тастыыбын. Бу утаҕа буоллаҕына эмиэ туох узбекскай, эмиэ үтүктэн ону туох хайабытын виноградына оҥордум. Маны аҥаан компот. Онтон амсайын бары. Мин балтым бу Анчакай асчыт, боһуурга суох асчыт. Аха, кини аһын аһаабатах дьоннор суохтар. Аха. Уонна дьэ бу бииргэ төрөөбүт балтыларын, эдьиийдэрин биһитин эмиэ үөрэтэр. Инньэ гынан биһи бу көн тугунан бу халбаһыы курдук туоххуонум диэн эптэ ынах иһинэн оҥоһуллар ас. Наһаа үчүгэй маны һылаастыы сииллэр. Манныгы бары хатыыбын. Ити пулуоп бала постоянно астыыр. Аны балана бу маннык узбекскай хлеб буһарар. Дуруһата суох бу доруобуйаҕа хаамай туһалаах диэн билигин батта. Вот манна хлеб астыыр, ас арааһын барытын оҥорор биһи бардыбыт. Уонна ити самса хаамай дьааһы астыыр. Туох буоллун барыта бырааһынньык буоллун, оскуола буоллун, ыалдьыттар буоллун кини аһанаат толору. Инньэнэн мин балтыбын дьэ өбүлүүллэр аҕаай кини ахан наһаа минньигэс. Үрүҥ аһа буоллун, үрүҥ аһа арааһынай кымыс, творог, ото сүөгэйин таах буолла оҥорор. Атаак бурдук аһын иһин батын оҥорор пельмень диэн Оннук. Инена куруут кимиэхэ астаах хаһаайка диэн буолар. Мин мин бу Любалыын Любаны дьиҥинэн мин олох оҕор дьахтым диэри буллаҕым дии. Мин бу подругам балта. Наар манна постоянно баларга кэлэр этибит. Элбэх оҕо ийэтэ, элбэх оҕо элеккэй эбээтэ. Киһи быһыытан наһаа үчүгэй үһү кидьик киһи подругалаахпын диир киһитэ. Киһи эрэнэр киһитэ. Уонна уопсайынан ото оннук постоянно сир астааммыт асчыт бөҕөтө бу эдьи эдьи Шура эппитин курдук асчыт бөҕөтө бу биһи нэһилиэктэр кыдьык кини аһын амсайбатах киһи диэн суоҕу булу дьаһадыбыт. Кини аһатаабата диэн суох. Мин киниттэн наһаа элбэххэ үөрэнним. Ас астыырга даҕаны короче пример. Уонна буоллаҕына туох диэхпиний Кини бу хаһаайка элбэх оҕолоох дьиэтим дьи сүүһү бөҕөлөөх, оҕуруот бөҕөлөөх, барыта кинини өлгөм. Сүүһүтэ да улаханнык аарбаппын кыма үүтэ, үүһэ, үүтэ, үүт ас, эт ас өлгөм, барыта баар. Ынырык ыал дьытымсах, наһаа ыал дьытымсах. Манна бу мин бастаан кэлэргэ кэлбитим Люба миигин ыҥырбыта ийэтигэр. Арай кэлбитим маннык остуол. Бүгүн бырааһынньык да диэтим. Оо, биһи маннык аһыыбыт ээ. Маннык аһыл киниэхэ постоянно маннык үксэ. Элбэх элбэх киһи били ыалдьытымсах буолан киниэхэ сылдьар киһи элбэх. Люба өссө ашитна этиэхпин баҕарабын. Люба туохтан этэргэ дылы сүүһүттэн биһи били биһи сахалар сүүһүнэн иитиллэн олордохпут. Кини бу сүүһүттэн тугу эрэ ордорор, муоһа уонна туйаҕа эрэ ордорор. Барытын аска таһаарар, хачыа таһаарар була хачыа таһаарар, билиҥҥи үйэҕэ олохпутун духуллаа диэн. Мин киниттэн бу холодец оҥорго үөрэммитим, үөрэммитим элбэх да элбэх. Наһаа үчүгэй сүбэһит, үчүгэй баҕайы дьиҥнээх бу минньигэс астаах хаһаайка диэн конкурска саамай сөпкө кытынна диэн Махтал. Биир Любалыын бииргэ үөрэммиппит. Ол кыра эрдэхпиттэн на подругаларбыт. Ол на Люба оннук уһун пельменэҕэ Люба киирэн аһаан таххар этибит. Онно уоллаана Люба кини хүндэр лүккэ, кини аһыныгас, на онно уоллаана спортсменка кини. Онно мээчиктиир этэ, онно уоллаана ханьһардыыр ини тингил Сүүрэр этэ. Үрдэх түргэн кини на он ханнары тиийбит хайа Люба тохтоо кини хаан да тохтоо. Онно тугубата хатыы онно на киниэхэ на удивлен на эбээлэйин хатаан диигин. Оттон ханнык эйдээхтэрин на кини бу кыамматтары эгин на улака көмөлөһө ойын наһаа аһыныгас уонна үрдээх дьоҥҥо нааш Ээ мин аҕалыам. Миэхэ баар ээ диир киниэхэ наар баар буола сырта суох да буоллаҕына. Туотун наһаа үчүгэй. Ол гынан үрдээх асчыт уонна үрдээх аһыныгас. Үрдээх киһи короче подругалаахпын диир киһитэ. Киһи киниэхэ эрэнэр. Күндү ыалдьыттарбын, ыалдьыттарбар бэйэм кыракый бэлэхпин туттарсыбын. Кэлбиккитигэр улахан махтал. Чэ күндү саҥаспын, кийииппин, күндү балтыбын, эһэ миэхэ бүгүҥҥү хаамай эппиэтинэстээх диэххэ. Хаһан даҕаны ас күрэҕэр кыттыбатаҕым. Ыалдьытымсах хаһаайка күрэҕэр кыттарбар күндү мааны ыалдьыт буолан киирэн остуолбар олорон мааны ыалдьыт буолбутугар көрдөһөбүн. Бүгүҥҥү күрэххэ мин бэйэм баҕам баҕа өттүнэн сылгы оһоҕоһуттан халбаһы оҥоруом диэн эрдэттэн былааннаммытым, онтуйбун бүгүнчэ оҥордум бу. Так, икки хаастаах тый оһоҕоһуттан иһигэр бэйэтин же этин сыатын кытта эриэн баран, ол фаршка буоллаҕына сладкай перец, Онно лук, чеснок буккуйаммын начинкалаатым. Иһигэр уган бараммын духовкалаатыбыт. Чаастан ордук ча. Чаас сүрбэччэ мүнүүтэ курдук куста. Үрдэ хаппатын диэн буллаҕына үрдүн били туох кетчубу кытта майонез Томатнай пастаны кытта майонез буккуллубутунан соус курдук оҥорон дэлби сыбаан, оһоҕоһу сыбаан, сыбаан баран халбаһы курдук ууран духовкаҕа буһаран кэбиһэр. Уонна блюдабын ааттаатым амсайыахха диэн. Тоҕо диэтэххинэ кини биһиэхэ күн аайы остуолга ууруллубат, биирдэ, сылга биирдэ иккитэ эрэ бырааһынньыктарга игин астанар эрэ туттар. Ол иһин амсайыахха диэн. Уонна маны була суоһу кытта сиибит, соуспут буллаҕына бу туох майонез, майонеһы кытта чеснок, укроп куллубутна. Маны булан бу спашканан анньанньа майонеһыгар баттыы-баттыы сиин. Чэ утахтарым буллаҕына витаминнай чэй, эмиэ түһүн бит барыларыгар баарын курдук диэбит курдук. Боярышник, дьөлүһүн, Уонна туох кып-кыратык сугун барыанньата таммалаппыт. Ону саахар, онно тэптэрэ түһэн бараммын маннык утах суох курдук иһэбин. Онтон буоллаҕына мяталаах лимон, лимонад. Дьэ, мин бу Семеновтар дьиэ кэргэттэригэр үс сыл буолла дуу, хаҥас буолбута. Туйаарка алдьархай түргэн-тарҕан, минньигэс баҕайастаах. Һибилигин манна сылдьар, һибилигин иннинэ барытын үчүгэй астаах буолар, мип-минньигэс астаах дии. Вот. Үчүгэй баҕайы хаһаайка куруук күлэ-үөрэ көрсөр. Аһа минньигэс да баҕайы. Барыта уурбут туппут курдук. Вот. Наһаа үчүгэй хаһаайка диэн сыаналыыбын. Ону таһынан хаһаайыстыба бөҕөлөөхтөр, сүөһүлээхтэр, билинни иитэллэр, куруолуй, куурусса, барыта натуральный ас. Ынах, барыта бар. Бүгүн бастакы идэһэбит өлөр арба. Икки аастаах эбинньэбитин өлөрбүт. Ол быһыыр. Бу барыта бэйэтэ олордубут, тугуттан ас, оҕуруот аһарыттан барыта оҥоһуллубут. Бу былааны бэйэтин тугуттан эмиэ бэйэтин ииппит хайаабыт сылгыттан, бу тэллэй бэйэбит хонуубутуттан үргэммит. Туохтаатына бу эмиэ эт эмиэ эмиэ туохтан бэйэ тугуттан бэйэ үлэлээн ылбыт тугуттан атыылаһыы иһин ботах барыта бэйэтиттэн кэтэх хаһаайыстыбалаах буолан оҥкотуттан Фантазията да киэҥ. Активистка бөҕөтө барыта Тохтон да маппат диэн. Спорт өттүгэр, ырыаҕа, үҥкүүгэ даҕаны барытыгар.